Krok pierwszy, otwórz Camtasia Studio. Dodaj film. Krok drugi, przeciągnij film na oś czasu. Krok trzeci, wybierz jakie rozdzielczości chcesz nagrywać lub przerobić film. Krok czwarty, kliknij OK. Krok piąty, wybierz przesuwakiem, w jakiej pozycji ma dodany zostać napis. Krok piąty, kliknij Callouts, a następnie plus. Krok szósty, wybierz w jakim typie chcesz pisać, w jakiej ramce. Krok siódmy, wybierz kolor oraz czcionkę. Krok ósmy, po dodaniu napisu kliknij Finish It. Następnie odczytaj film. Krok dziewiąty, napisy zostały pomyślnie dodane. Możesz wrzucić film na YouTube. To by było na tyle, pozdrawiam, trzymajcie się.